Ia. Croes yn ôl, da ni yn rhan 3 wan, de. Ac yn yr un yma, mae'n mynd I fod yn hir. Wel, ella dwi'n methu dweud hir, ond mae yna 4 o'r beads bach ma'n be bynnag ydyn nhw beans. Ac hefyd, de, dwi wedi sylwi, de, bod y wheel ar goll, de. So, dwi wedi gweld o. Ti'n gofio yma, Nedw? Ti'n gofio yma? Dwi wedi finally cael ogen yn o ti boi. Yeah, do you have to go presents then Santa Claus Beth sy'n fod yn chdi? Wel, heddiw. Anyways, de. Da ni yn mynd I dechrau efo tutti frutti neu sticky socks. Okay? Tutti frutti. Barod? Tutti, ie, ti. Mae o'r new yn gobeithio. Tutti frutti. Okay. 3, 2, 1. Tutti frutti. Dim ond. Yeah, I'm doing the show. Dwi'n siŵr os ti'n licio fe yna. Dwi wedi poeni fo'n barod. O'n I ddim yn licio fo. Fel ti? Dwi'n siŵr os dwi'n licio fe ond ia. Haha, mae'n dwi wedi cael hynna dros da fo I gyd. So, ia, mae Nedw mynd yn... O, Nedw... Dwi'n cael. Bro, what the heck, man? Baby, go. We're going to crazy. Fire! Can you please run using neis on Nedw? Okay. Yr un nesa ydi peach neu barf. Okay, pob? Ac mae hwn, mae'n mynd I fod yn neis neu really drwg. Oh, So, yeah. yeah. Then you speak Edo, of ti'n Bean. So, yeah, pai newn ni gael. So, yeah, dwi really yn gobeithio peach fan. Dwi ddim yn licio barf o gwbl. Okay. Anyways, 3, Nedw, 2, 1. Barf. Oedd hwnna'n disgusting. Oedd hwnna mor disgusting. Is i'n neud yr un peth a Nedw even. O, dwi ddim yn licio barf. O, dwi'n yn licio barf. O, mae mor disgusting. Wan, Dwi'n mynd I Da ni'n toilet mynd- I probably. Na, dos di ta. Na, chwardi! Okay. Wan, da ni'n cael pomegranate, neu old bandage. Dwi'n yn gwybod beth I old bandage, da ond, yeah. Bandage. 3, 2, 1. Na. Dwi'n gwybod be oedd hwnna, chwaith. Oh. Oh, Nedw yn disgusting yn thi pob. Daddy, Big bro! Did default in Fortnite? Oh my gosh, ista lawr. Okay, da ni ar un ola ni o part 3 1. Dwi'n gobeithio da chi wedi cael hwyl a pob dim, cos ar ôl hwn, da ni yn mynd I gorffan all entire thing. So, oopsies. Dyna I dropio! Yummy!
1. Da ni'n mynd mewn 3, 2, 1. Go. O fan hyn, disgusting. Yum, old bandage. Lucky o'n ni heb di cael o. Wel, anyways, da ni'n deud ta am wan. So, yeah. Ffilmi ilmi, cofio, likeio ag subscribeio. Yeah! Mwyn i ni hitio. Subscribe i fideo dim yn Nedw. Ti'n even efo channel, Dwi bro. efo. Oh, Dwi'n mynd i dechrau channel ba. Ti'n ond yn 5 oed, bruv. Dwi ddim yn 5 hanner. Ti'n fawr o'n dweud. Ond anyways, ffilmi ilmi toes. I like it ag subscribeio twice. Yeah. So, tra, da ni out.